Greater Works International. Maybe 9 out of 10 of us as Christian, we fall into the trap, you know. You know, it like it contagious. And some of we don't even know how we catch it. Let mi tell yuh what it is. Night come, and yuh fi pray. And yuh chat, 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 pray, pray, pray. And when yuh done, yuh nuh business weh God want seh, yuh gone a yuh bed. Anybody caught that infection? Yeah, so yuh see, some a unu nuh want put up unu hand, and we walk and cast out things, yuh know. No, it is something we pray, "Oh God, and Father, thank you, oh God." And we tell him about the whole day. Some fi a 45 minute, we chat till the mouth white, and we know, "Amen." So we nuh business with what God have to say. And so we develop in that habit. It's a bad habit. So we don't practice now to hear God. What should happen is we pray and we rest, or we get into a mode where we can listen, practice, train our ear. Train our ear, our inner ear. Remember now, you don't hear God with your outer ear, you hear him with your inner ear. But we practice to hear God with our outer ear. You will never hear, like yuh pray and yuh seh, "Mi a wait fi God talk to mi." And yuh a listen so. Every sound yuh hear, twee, a God that. God won't speak to you in the outer ear. The outer ear is what we use for natural things. But God speak to you spiritually, and that goes into your spirit, the inner ear, the unseen ear. Likewise, you don't see the spiritual things with your eye. You look through your eyes and see it. Hallelujah. So the eyes of the Spirit, so God gives you an eye within the eye to see spiritual things. That is why when you lie down and sleep and your physical eyes close, but yet still you see. So you're not seeing the dream with your natural eye because your eye lock. If somebody walk past you, yuh seh yuh fast asleep. But yet still you can seh, "Yuh dream, mi dream see this, and mi see that." How yuh see it if your eye lock? So it's the eye of the Spirit which is more powerful than the natural eye. The natural eye is limited. Yuh see the eye of the Spirit, it can't get dim. It nah go, "A wah that pon the license plate? Mi can't see." No, the eye of the Spirit pick up every detail. Glory to God. Hallelujah. So rest, we have all developed, and I'm saying, I'm going to be bumptious to say all a we develop bad. Someone pray and, "Rah, rah, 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 not me, Jesus. Oh, I rebuke that in Jesus' name." See, that is your first bad sign. All of us, because guess what? Nobody really taught us to hear, to practice a relationship with God. And so we wander into different settings and we see some people do something and we catch it. You know, like cut and go through. And then all of a sudden, stop. Where we learn that? We hear some people say, "Ay!" Then we catch it. "Ay!" We don't have no reason. Hallelujah. So when yuh see some people quiet inna church now, yuh seh something wrong with dem. You know, I learn a little thing, you know. Yuh see, sometimes the people dem weh clap the loudest and make the most noise, a dem first get pregnant inna church. It's what? No, no. I'm not saying in all cases, but sometimes the ones who behave most holy and righteous, a dem a the first one. Oh, Lord have mercy. And who broke the house down so? Bredda Charles. Who owe 6 month rent? Ponce. Sister, chief intercessor. And who eat out the thing and who thief out the thing? Huh? If I ever tell yuh how Deaconess Green. Hallelujah. It's sad. It bad. It's sad. And I'm saying that we have to fix that with right teaching and knowledge. Let us now understand God's rest. Yuh see, di same way yuh sit on this chair, nobody struggled. If yuh notice, everybody relax. There's nobody saying, "Ay, ay, ay." Yuh know, something wrong with yuh gluteus maximus. So, no, everybody sit down comfortably, yuh know. And if yuh nuh mind chat, people doze off. That's resting. That's resting. And we put that now to the Word of God. When you find a promise in the Bible, and it's the promise, it is God who speaks through it, you take that word, get it into your eye gate, your ear gate, you meditate it. The only way you can tell me you have it is if you have it. This word, for example, Isaiah 53:4 and 5, it says, "Surely he has borne all my grief, sicknesses, weakness." Okay, until you have it from the page that you can recite it, yuh nuh have it. So if you're only reading the Bible, but you're not absorbing it where you can tell me without reading it, then you don't have it. I wonder if unu get that. So part of it is you must take it from the page. You must extract it from the page, and then you own it. That's your word. So Isaiah 53:4, "Surely he has borne all my grief." So mi nuh haffi, listen, I'll start from looking at it, reading it, swatting it, thinking on it, reciting it, looking at it, until, guess what? I took it from the page while it's still on the page. What do I mean by that? I can recite it. When I say I take it from the page, if Sister June look for Isaiah 53:4, she a go see the same thing there. So although I take it, it's still there. And I can now recite it. "Surely he has borne all my griefs, sicknesses, weaknesses, and distresses. He has carried all my sorrows and pains of punishment. He was wounded for my transgression, bruised for my guilt and iniquities." I'm going to go to the part where is important to me. "The chastisement of my peace and well-being was upon him, and by his stripes I am healed, delivered, and made whole." And I add this part: "Nothing missing, nothing broken. I am healed." So guess what now? I have it. So I can walk about my house and say it. I can walk in the car and say it. I can walk up and down and say it because I have it. Then the next thing now is rest. Hallelujah. "Father, by your stripes I am healed." Rest. Like you sit on the chair, rest. Stop. Rabba shaka, alaba, 10 times fi day. Oh, you gonna, yuh shake off heaven grill. Weh yuh shake off heaven grill for? Hello, him promise yuh. You know, one of the worst thing can ever happen is if you ask somebody for $500. Mi seh, "Yeah, man, have it, man. Mi just a get some change, you know." And mi start count after. "Yuh a go give mi di 500, memba?" Mi seh, "Yeah, man, mi soon give yuh. Mi soon give yuh." "Wah happen, boss? Yuh get it yet?" Yuh seh, "All right, see it yah." Yuh start di same way. "Wah happen, boss? Yuh nuh give mi yet?" Mi seh, "Mi give yuh already." "Wah happen, boss?" "Give mi back di money." Hallelujah. Yuh can't rest. Hallelujah. And we have to learn to rest in the promise of God. Listen now what the challenge we face. War is like storms to rock we. But all of that now, you must remain as Jesus did it in the boat while the storm was happening. You notice him in the boat asleep. And the disciple out there seh, "Woi, we dead now." Ah, him asleep. "Master, yuh nuh care fi we? Wake up, wake up, storm a kill we." Him seh, "Wah happen to unu? Relax. Oh, ye of little faith." Eh? Him get up and him seh, "Watch this. Let me show you this work. Sea, be at peace. Then him go back inna him boat. Dem seh, "A wah kinda man dis?" We need to get to the place when yuh seh, "Mi bless," even when di bill nah pay. Mi bless. Even when folks walk up to yuh and seh, "Oh, yuh look so innocent," mi bless. Hallelujah. Wealth and riches in my house. Even when rat and roach in deh. Wealth and riches is in my house. Let's try that. Everybody seh, "Wealth and riches is in my house." Take a deep breath in, out. Out. In again. Out. Rest. Rest. It's in your house. Hallelujah. It's in your house. The same way we sprawl off. Let's try this. Everybody who in a chair, sprawl off in a chair. The best way. Just sprawl off. Yuh see how dat feel comfortable? Yuh sprawl off. Nuh bodda drop asleep pon mi though, yuh know. Okay, all right. Don't move the sprawl, man. Sprawl. Okay? All right. Upright. Your regular position now. Upright. Okay. We're gonna do this with a scripture. You ready? Say this after me, right? I'm blessed and highly favored. And wealth and riches is in my house. By the stripes of Jesus, I am healed. He said it. I believe it. It is so. In Jesus' name. Sprawl off pon dat now. Dat feel nice. Yeah, yeah, yeah. And the same way yuh sprawl off inna di chair, sprawl off pon di word. And that's what we're gonna be doing. Sprawl off pon di word. I feel. I feel. Glory to God. Okay, get back your position. And that's how God wants us to rest. So when you go through the Bible and you see the over 5,000, over hundreds of promises, you take one, whichever one that matches your situation, you remember now, take it, which is say it until you have it, and then you say it and you say it until you can recite it, and then you can think on it, and once you get it, then what? Rest.